Lasi neli kematha dam kecham keche pen kejokji athe kedamtang ta dong kalong pado ahut tame thang-ok thupik anlo, ba laso aphrang hadak banglo, so tirkam penang keklem nangji asai an bang ilitum charchakpo nangtum puru tangte. Praphong ta un-e tahai Talin Rong Aje keklem kelak. Nelitum ta Rong Aje pen chenglok, jutang jubat asong along kacherapdun atum saide, kelun kekan atum bang pu saidelo. Ba latum amatsi ako puthot Lammet Amei along ta, komane Havar Amei along ta dolo, mane Longri Amei along dodunlo, komane atum abang ke alangtum abang isi aluhi sarpi parliamentary election moning nangkelepo. Halabangso a code of conduct si dokoklo puru tangte aluhi sarpi mate India president abang vang un-edetji. Ko halabangso alamthe kachingvai do amatsi alangtum abang pu aphrang mandet. Atkoi achiklo an mandet. Pudamlo pulote ilitum aphan adim ni kithi ason benlo, kithi kali, ani ba tame bang ingkoi pen, ba niphai ingkoi pen atkoi achiklo padunelo. Lasi pini neli matha abang ke, nangtum jongsi dak atkoi achiklo thusar pulo tangte hala Karbi Riso Nimso Rong Aje pi alam kepachanji aphan, keklem kedamji, ning kehang abangphu bangphu do-an, kadokave atum aphan tame puthot, pi alam ne si kham chenam pu. Kepado DC, kalau itum ka chairman pu sedak, ya chetongdun vek nai pu si tam nangkokpo apotsi si. Mephu aphan howang chohang si dam daphrang ni pu, labangso alamthe chohanglo, lasi alangli dam daphrang athe thini alam ningje tha pu alamthe, chunimi alamthe lo lasi. Ning arong parlo pini labangso tirkam amei keseng pon long abang ke, athe labangso seng nangpu, seng nangpu, seng daphrang nangji pu abang. Itum Lammet Amei kongchun abang kehai Joysing Tokbi, batai batai lo nangpachini. Ye nangtum long thilu long sigi biji apot, lasi keseng abang papraju nangpo abang. Alangli nangchunri batai dolo. Office tame la kechetong lok abang ke la jo tholo lo. Dak rong thilu long si pining abang ke, dak Borjan havar Karbi Jutang Asong pen Havar Riso Nimso Rong Aje dak si padopon. Amatsi nanglitum tame labangso Havar Riso Nimso Rong Aje asai keklem ni aphansi kadokave ta chiturut ason demo, amatsi pulo Rong Aje keklem nangji atum ta lahai amonit lo, mo ako Lammet Amei along ke keklem nangji tame lahai amonit saidelo. Apotsi Rong Aje abang pajudet aphi si sengpinpo pu alamthe lo, lasi derchetlo, aphi tame pini lasi puthot dak chetong thulong lo, ako pini chetong arni ke lason lo, je dak rong thilu havar, rong thilu rong pimplam, itum Lammet Guru Molom Terang ahavar pusi itum pulo, lasi labangso ahavar along labangso Karbi Lammet Amei pado nangji pu alamthe kacherai pon pensi kedamtang Dongmukak along pado labangso along itum pining abang ke dak rong thilu rong pimplam ahavar along kepado ponji aphansi alangtum hangdunlo, lapen laso ateng pensi tirik pi amei pen tame labangso ningkan asek ameipi pado aphan ladak si labangso nang lason ahon nangpajirdunlo. Lalo lasi ilitum kadokave chinilo, non abang ke asontin along tame keklem kacherap kachetudunji labangso ke aning kehang dopet saide. Lasi keklem kethe kethekji hala le kaprek. Lasi labangso amthe ko pini dak rong thilu rong pimplam ahavar pen tame ke-ongdung. Nimarli pen chenglok kadokave riso ejang atum, rong asar, sorkari gaonbura atum chetonglo. Dak ilitum ta labangso aningkan asek ameipi ke kepachun ponji aphan along ke kopine kopine sombak kacherapdun, kengkam kachejordun, iri kepajirdun abang akenangsot pu abang ke kematha, labangso abang ke pida theklonglo. Lalo lasi labangso keklem kedam nangji meipi pulo tangte thepik, arpu thepik, keklem nangji kedam nangji asai thepik, labangso abang do. Kopi sitame PUP amei pen ta dak aphansi nanghot pen tangdetlo apotlo. Lason thaksi muhet nelitum hala labangso arpu kechepek along talo, neliphan mongsi labangso ameiphu, tirkam ameiphu abang ke nangji pulo, lasi muhet neli si pulo, chepajok nolo. Nangjong tangdet aphi abang ke lake klerek nangpo pusi ning aklong pen, ning kangsam pen labangso kedeng pen pulo denglo. Lalo lasi ke-ongdung atum ke kaike mat tame kepangbar dam pupu do, amatsi Arnam Langpi along keklem kedam alamthe pen kepangbar dam amatsi klem hadak pachun pen, jong sina ta klem thekji, ba klem mesenji, pu labangso kematha si anuttin tame, aning kachethe do, pu alamthe si paklanglo. Tebon tame koson pi pen ne arnam nangpi along kepado ahut, ameipi kepado ahut abang ke to mesen me-et pen pachun thekserlo. Non kevangji kopilo de labang chini. Bon-phin sitame alamthe abang ke lahelo, lamchak si pi abang ke un-an pen abang ke labang dak kepadoji ameipi tame neli pen chenglok, lapen dak Borjan ahavar Karbi Lammet Amei arhu do-an, anparta me pu itum ke Nihang Dongsri Longri Amei alongsi dolo, halabangso along ta pu Terang asangho pen chenglok along itum dolo. Lapen neli jongjong tame dak jakong horang pen chenglok kopima labangso kepachundetji ingsamjin pen alom dojot alir alom labangso keklemji aphan abang ke, kedamji aphan abang ke neli ahin ta archak pon thupo. Mo kele damde, kepho damde pu abang ke labang ke kachepakeng seroi, kachidi seroi pu alamthe abangsi kenangsot pusi neli thalo. Lalo lasi isi abang ke lalo je kaikai abang ke ilitum tiripi pen arni ta kehot do. Lammet Amei ningkan sek ameipi padoji ta lasi. Ke tame Hormu Ri Arlam along sub committee abang ke chairman Baburam Rongpi. Lapen convenor abang nelitum non amat thekpon pelang, nelitum prapjin pen thapponpo. Labangso along bangphu Hemari Tokbi Hanjanglangso, Sar-et Inghi Hanjanglangso, Habe Rongpi, Sarthe Ingti Manja, Mohon Killing Manja, Chandra Timung Hidipi. Non amat ongdung dak pen kethapponji abang ke Baburam Rongpi ke ai aphansi arpu. Itum asap ta ave pensi pini atreta mamai abang itum chepangdakdun ikpo pusi ning chethipthip si do. Si nelitum ahokpet chethan dampo tangte, nelitum pangdakde aphrang aphrang Rongthelu along ke pini arat do-an aphan kechungreng kangtung abang lahelo. La non kangni prong do-an ta tirikam along nangdodun ik lap nangji. Tirikam along nangjapdun ik nangji, tirikam along nangcherapdun ik nangji, nanglitum akanghon akajinso akerap ave pulo tangte, nelitum Rongthelu arat det labangso ameipi kapachunji aphan kasiksa doji. Lasi pini kapangdakji along komatne amen do ledundedet setame, penap penap ding amos nelitum thap ik lappo, lapen pini amat ke angton bang 150 bak nangji ladak, laso armu papleng lapu hedet tahai. Lasi laso kapapleng un-e along an setame pini nangchetong nangtum an setame arpu dolo. Lasi neli aphrangsi bidisar lapen kong bidisar do-an abang ke nelitum alomso apisi pangdak ikpo, labang ke nelitum man kedo, man kethenei Karbi Lammet Amei la piri atum, lapen man kedo EM Surjya Rongphar sir pen chenglok alam atum ahu an pensi pangdak pon ikpo. Sita labangso ingdeng 32 Karbi Lammet Amei ningkan isi ameipi kapachun ikji aphan ingtangkring ameiphu, reception committee mate tirikam ameiphu kenang ikso. Si lake nelitum ke madu aphan chechar chelu. Dak pharo pharo suri suri amun ela Rongthelu along do setame nelitum ke chechar ke lake madu ta kalilo, man kedo EM Surjya Rongphar sir henlo. Lapen lake Rongthelu kali, solangdo Karbi Anglong arat ta kroi, lapen Karbi Lammet Amei meiphu pen chenglok, atiri klembangphu klembangphi, longri amei aro amei do-an ta kachehok penji pusi neli matha. Si alangli mensi nelitum ahin pen ke chotaram pon iklo. Alangliphansi. Lasi chedon iklo pusi neli ke kroi pame, labangso abang ke atiri atum anta. Si laso aputhak Rongphar sir aphan neli alomso speaker abang pi-ikdetpo.